teimlo'n eitha lwcus oherwydd mae bob diwrnod i fi'n hollol wahanol o weithio yma yn Pontio i weithio efo cwmnïau theatr eraill fel cwmni Arwain a cwmni theatr bach Llangefni. Felly, be dwi'n ei fwyaf ydy arwain ar brosiectau. Fedra i fod mewn prosiectau mewn ysgolion, yn gweithio hefo plant, yn creu ffilmiau, yn creu gwaith creadigol, theatr, fedra i fod yn cyfarwyddo darn o sioe neu yn llwyfannu. Fedra i hefyd fod yn cynnal sesiynau perfformio creadigol i fabis a mamau mewn prosiect ar enw Caffi Babis, a dyna dwi wedi bod yn gwneud yn Pontio bore yma. Does na ddim un diwrnod, yr un peth yn y gwaith dwi'n gwneud, mae o'n amrywio bob wsos. Mae'n ambell i weithiau sy'n digwydd yn wythnosol, felly dwi'n gweithio efo blas bob wsos ar nos lun a nos fercher, ond mae bob wthnos arall yn hollol wahanol yn dibynnu ar pa brosiect dwi'n gweithio arno ar y pryd. Ambell i ddiwrnod wrth ymyl y desg, ond fel arfer dwi allan yn y gymuned yn cynnal gweithdai neu yn sgwrsio efo'r gymuned neu mewn ysgolion. Dwi hefyd yn gweithio lot o gyda'r nosa a penwythnosa hefyd, felly di'r amserlen ddim yn un 9 tan 5. Wel, pan i'n yr ysgol gynradd, dwi'n cofio'r foment nes i feddwl dwi eisiau bod yn actores. A dyna lle nath yr ysfa yma i fynd i fyd creadigol. Dwi'n cofio bod ar lwyfan yn ysgol gynradd yn y Bala oedd o, a canu can am ryw seren. Ac o'r funud honno, dyna o'n i eisiau bod. Eisiau syrthio mewn i'r peth, really. O'n i'n yn y brifysgol yn eich gweithio fel tiwtor dan hyfforddiant gyda blas, a wir mwynhau y gwaith, a cario ymlaen, really, a mwynhau'r rhyddid. O'n i'n rili mwynhau y celfyddydau yn yr ysgol. Do'n i ddim yn berson oedd yn gallu ista'n llonydd mewn dosbarth. O'n i yn licio symud o gwmpas, yn licio siarad efo pobl, a wastad licio bod yn brysur. Hoff beth fi am swydd fi ydy bod fi'n cael gweithio efo gymaint o wahanol bobl, weithiau jyst o mewn un diwrnod. Dwi'n gallu mynd o weithio efo plant bach derbyn yn gwneud gweithdai drama i wedyn sesiwn sgwennu efo creu dementia mewn ward yn sbyty neu mewn canolfan ofal math o beth. Mae mor wahanol bob un diwrnod. A dwi wrth y modd y myd creadigol, a i fi rhan gorau'r gwaith ydy pam dwi yn cael gweithio efo pobl a phlant. Un diwrnod felly fyddai'n gwneud gwaith celf ar y stryd, yn sgwennu ar hyd y llawr, a diwrnod wedyn yn arwain gweithio drama, diwrnod wedyn yn sgwennu cais grant. Yn sicr o fewn y celfyddydau, mae yna ffordd i ddatblygu gyrfa, ac mewn theatra fatha Pontio, ydych chi'n gweld lot o bobl yn symud o wahanol adrannau ac yn cyrraedd y top. Be sy'n anghymor i ydy, mae rhaid chdi fod yn agored, mae rhaid chdi fod yn berson sy'n licio pobl, mae rhaid chdi allu fod yn hyderus efo pobl, oherwydd bod bob diwrnod yn wahanol, wyt ti'n gorfod mynd i sefyllfaoedd gwahanol efo plant neu phobl. Fedra i weithio efo babanod hyd at bobl hŷn, felly ydych chi'n gorfod addasu. Dos i chwilio am y stwff ti'n mwynhau. A dwi'n gwybod mae hynna'n swnio'n andros o cliché, ond do'n i ddim yn gwybod fod y swyddi dwi'n gwneud wwan yn bodoli. Pam o'n i hyd yn oed yn y brifysgol, o'n i yn gorffen yng nghwrs gradd ac o'n i'n meddwl, o na, be dwi'n gwneud nesaf. Ac yn trio meddwl am y pethau saff, yn hytrach na pethau o'n i'n fwynhau. Yn sicr ewch amdani, dwi'n meddwl bod lot o bobl yn dueddol o gael chi beidio fynd i fewn i'r celfyddydau, achos maen nhw'n poeni does ddim gwaith allan yna. Ond mae yna llwyth o waith allan yna, enwedig os ydych chi'n siarad Cymraeg. Be dwi'n licio am weithio yn ardal Gwynedd ydy, ella bod hyn yn swnio bach yn wirion, ond dwi'n teimlo o fewn Gwynedd mae gymaint o lefydd mor wahanol i'w gilydd. Fatha dwi newydd weithio llynedd efo cwmni ifanc Arwain sydd yn Bangor, a dwi ar hyn o bryd yn gweithio efo theatr fach Llangefni a efo theatr ieuenctid Môn. A dwi jyst yn gweld, bod o 20 munud yn y car, mae'r allbwn o'r gwaith mor wahanol a mor ddifyr. Wel, dwi'n reiddiol o Wynedd, o Bala, ardal o Bala, a deis i Wynedd i weithio fel actores efo'r cwmni teledu, a aros yma wedyn.
Mae'n braf gallu byw a gweithio mewn ardal gwledig. Nes i ddod yma i'r brifysgol bron i 10 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Dwi'n wreiddiol o Gaerffili, felly nes i ddod i Bangor i studio'r Gymraeg a dwi wedi parhau i astudio yn adran Gymraeg. A dwi wedi aros yma oherwydd mae mor braf cael gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna gymaint o gyfleoedd yn yr ardal leol. Dwi yn cael gymaint o brofiadau gwahanol efo gwahanol gwmnïau. Yndi, mae Pontio yn sefydliad gwbl ddwyieithog, so da ni'n gwneud bob dim yn ddwyieithog. Mae'r gwaith ymgysylltu da ni'n gwneud yn defnyddio technegau gwahanol i annog y Gymraeg mewn ffordd naturiol, mewn ffordd hwyliog sydd allan i system addysg. A o ran y Gymraeg, mae Pontio'n lle i roi llwyfan i lot o waith Cymraeg i artistiaid lleol Cymraeg. A mae cael cyfleu teimladau trwy eich iaith cyntaf mor bwysig. Da ni'n gweithio efo pobl sydd yn byw efo dementia, ac wrth gwrs trwy weithio efo pobl sydd fel yna, ydych chi angen gallu siarad Cymraeg, cyfarthrebu yn iaith nhw. Felly, a mae jyst yn braf cael siarad Cymraeg bob dydd.